Hey bon dia, Greciar Chirino, manera semper kanando ami ta manera semper mi ta bisa bo debe take care di bo kurpa prome ku bo take care di e mundu. I manera bo sa kaba dia dies di sèptèmber dos or pa seis or na Lions Dive Hotel so tin un tremendo seminario ku yama kon pa bo strategikamente kuminsá bo propio negoshi i atraé solamente hendenan ku por paga bo. Bo sa hopi bia ora papia ku empresarionan ta bisa mi ku e problema grandi ku nan tin ta pa nan haña klientenan drechi, klientenan ku por paga. Klientenan na drechi, klientenan ku por paga. Ku otro palabra, klientenan ideal. Hopi di nos no sa kiko ta un kliente ideal. Wèl, un kliente ideal ta un kliente ku tin un problema awor aki. Un kliente ideal ta un hende ku e ke e solushon awor aki. I un kliente ideal ta un kliente ku por paga. Si no, e no ta un kliente ideal. I hopi di nos no sa ken ta nos kliente ideal. I nos ta merkadiá nos mes, brand nos mes na tur hende i nos ta haña tur tipo di hende ku no por paga nos ta frustra nos i nos ta keda sin logra nos metanan. Kos ta wòrdu kreá dos biaha, promé den e parti invisibel, despues den e parti físiko. Ta mira bo un por bay masha facil. Ora cu Apple ta bini cu la bisa e iPhone ocho, loke nan ta haci ta prome nan a visualise ki tras nan creacion unu, despues nan a hacié fisicamente, nan a creé fisicamente pa e wordo bende. Pero mei mei di e parti invisibel ku físiko tin algu yama lenguahe. Ke nan a kre'el e kaba, pero nan a krea un lenguahe ku ta bin kuné pa nan bendé. Anto esei ta e kos hopi importante den negoshi. Pasobra Apple eigenlijk el a bendé bo kaba i abo a kumpra kaba e telefòn den lo invisibel promé ku nan sak'el ku bo bai kumpr'el den e kompania. Lenguahe, bo lenguahe den business ta masha importante mes. Lenguahe, e konekshon entre e parti invisibel, bo servisio, bo produkto, i e kompra final di bo produkto òf servisio. Masha importante. Anto hopi di nos no ta dominá e área ei. Ta p'esei nos no ta haña tambe e klientenan ideal. Masha importante. I tur esaki mi ta bay siña bo den e seminario aki. Masha importante pa bo na prome luga sa ku sigur e idea ku bo tin òf e servisio ku bo tin ta un idea ku ègt ta traha sèn. Tambe pa bo diskubri ken ta bo klientenan ideal ku por paga bo i kon pa bo usa algu ku hopi hende no sa dje ku ta education based marketing pa krea integridat i konfiansa ku e kliente pasobra a base di esei so nan ta kumpra. No ta importa bo tin e mihó produkto si nan no por konfia bo nan no ta hasi negoshi ku bo. Ta p'esei dia dies di sèptèmber dos or pa seis or Lions Dive Hotel pa solamente shen florin pa e early birds nan na porta 295 florin. Dikon? Paso abo sa hopi bia mi ta tin mi prijs mas haltu pero hopi hende bisa Jeff di gana mi bo seminario pero mi no tin esei. Wel pa abo bo no tin excusa e bia aki. Solamente shen florin. Pero yama mesora sinku dieseis sinku bintiseis sinku i registra bo mes pasobra e lugar ta hopi limita. Esaki ta un seminario kandela pa transforma bo bida, bo negoshi i laga bo logra bo metanan ku bo tin pa abo i bo famia. Anyhow, Jerry Chirino di Fast Business Grow Coach, mi ta mira bo. Take care.